Kamu tuh udah janjian ya, masih aja telat. Makan tuh sendiri. Dia kan cuma telat 2 menit, Bi. Harusnya nggak apa-apa lah. Gue cuma ngetes. Palingan, lagi dia minta maaf. Tunggu aja. Lihat dia jam tangannya. Cakep banget kan? Cocok banget sama kamu. Beliin dong. Kan ini murah. 30 juta doang. Oke. Akan baik-baik saja. Nyatanya sulit aku sembuh dari yang lalu. Halo sayang, kamu di mana? Lagi ada urusan. Tapi aku udah nunggu lama banget loh di depan rumah kamu. Punya semua rancu Abi, yang tak pacar lu, Bi. Pembantu. Oh, kirain cewek bau kayak gini pacar lu. Ya nggak mungkin lah. Dia itu dari kampung. Ya wajar lah dikit. Yaudah, yuk lah, pergi.